The AIADMK has unveiled its manifesto for the 2026 Tamil Nadu Assembly elections, promising a fresh round of welfare measures. The manifesto lists nearly 300 promises, laying out an expansive welfare agenda ahead of the polls. AIADMK's General Secretary, Edappadi K Palaniswami, announced that free refrigerators will be provided to all rice category ration card holders if the party returns to power. He also promised free monthly supplies of 1 kilo of dal and 1 litre of cooking oil. தற்போது இல்லத்தரசின் பணிச்சுமையை குறைக்க அரிசி குடும்ப அட்டைதாரருக்கு குளிர்பதன பெட்டி ஃப்ரிட்ஜ் விலையில்லாமல் வழங்கப்படும். குடும்ப அட்டைதாரருக்கு தற்போது வழங்கி வரும் விலையில்லா அரிசியோடு 1 கிலோ பருப்பு 1 லிட்டர் சமையல் எண்ணெய் விலையில்லாமல் அனைத்து குடும்ப அட்டைக்கும் வழங்கப்படும். எல்லா குடும்பத்திற்கும் 10,000 ரூபாய் வழங்கப்படும் என்றும் பெண்களுக்கு மாதந்தோறும் 1000 ரூபாய் வழங்குவதை 2000 ரூபாய் வழங்கப்படும் என்றும் மகளிருக்கு தற்போது நகர பேருந்தில் கட்டணம் இல்லாமல் பயணம் செய்கின்றார்கள். இனி அதிமுக ஆட்சிக்கு பிறகு ஆண்களும் கட்டணம் இல்லாமல் நகர பேருந்தில் பயணம் செய்யலாம். The announcement echoes the welfare model of former Chief Minister J. Jayalalitha, who introduced several welfare schemes in 2011. Targeting the ruling DMK, Palaniswami accused the government of indulging in quote, commission, collection and corruption, unquote. இன்றைய ஆட்சியில் கமிஷன், கலெக்ஷன், கரப்ஷன் இதுதான் வேகமாக துரிதமாக நடைபெற்றுக் கொண்டிருக்கின்ற காட்சியாக மக்கள் பார்க்கிறார்கள். மக்களை ஏமாற்றி அரசியல் செய்யும் விடியா திமுக அரசை ஆட்சியில் இருந்து அகற்றி தமிழ்நாடு மக்கள் தயாராகிவிட்டார்கள். The party says these measures are aimed at easing the cost of living and expanding welfare support as it looks to return to power in Tamil Nadu.